Malɛ, malɛ, malɛ. I̱ yɛn i̱ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔaa Rɛl Gɔɔyrɔ, kanan di Kuoth kɛl. Ni caŋ, ni caŋ, ni caŋ. Mɛ ci duɔrɛ clear a wapen. Malɛ, malɛ, malɛ. Cɛ yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔaa Rɛl Gɔɔyrɔ. Kanan di Kuoth kɛl. Ni caŋ, ni caŋ. Gɔaa lɛr mal kä mɛ gɔaa wä kä Nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Malɛ Nuɔr kä ŋuan. Jɔw ɛ tɔɔt ɛmɛ, jɔw mɛ wä kä Nuɔr kä East kä Gaajaak community. Malɛ, malɛ, malɛ. Nuɔri Bodiɔ mal yɛn. Gɔaa ca wär. Cä dee go̱r ɣöö dee liɛp amɛth nin. But kɛ ɣöö ci ti diaal cikɛ gɔw. Kä wänɛ na kä gua̱a̱th kuany kä yɔk run waŋ. Cɛ thɛ wɛy kɛ ɣöö balɛ biɛt. Go̱rɛ jɛ dee nöp dee thop kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ ka̱n cop tomorrow. Mi ka̱n cop tomorrow. Dee nöp dee nɛmɛ. Dee kam community Gaajaak. Dee kam community Gaajaak. Ŋa̱cɛ ri̱wdun bä ja ni̱n. Yɛn ɛ jek late. Duni ɣöö gɔaa kä ɣöö ram ɛ biɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Gɔaa wec gua̱a̱r ci lɔcdä tɛth. Kɛ ta̱a̱ cä liŋ kɛ jɛ ɣöö wec yɛn kuanykä. Ɛn walɛ kɛ 20. Ɛn walɛ kɛ pay ŋuan. Ɛ cäŋ diɔ̱k walɛ kä pay ŋuan, 2026. Mi ci Gaajaak bä raar kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Ti go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn community diɛn bi kɛn ɛ mat la kɛl ɛn walɛ. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ɣä cuɔ̱ŋ kä gaatkiɛn da̱ŋ rɛw. Kä ram mi ci nɛɛkɛ wä ŋuanä. Mi ba wä mat kɛ jɔw kɛl, kɛ lɔc kɛl, kɛ ca̱r kɛl. Cɛ bä raar lɔc Gaajaak ɛ kɔn tin te kä United States. Ɣöö ba mi ci nɛmɔ bi kɛn ɛ ɣɔn. A wa dɔ̱ŋ dee ciaŋ in tekɛ na guic kɛ jɛ ɣöö political dan in ci wuth kɛ community däk. Gɔaa ɛn min latdä kä yɛ yɛn Gaajaak. Ɛn yɔ mi wa ruacɛ bär, mi wee däk ba ruacɛ mɛth. Kä mi wee wä moc kɛ gua̱a̱th tɔt dee kɛ rep mɛth. Kä background tëëkɛ ruac mi liɛŋ mi lat kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn tɛmɛ kɔn Gaajaak. Banɛ cuɔ̱ŋ la community mi ca politic ca math thi̱n. Banɛ cuɔ̱ŋ ala community mi ca politic ca math thi̱n. Banɛ cuɔ̱ŋ kärö. Ko banɛ kulɛ wä kä politic ɛn da̱a̱n ɛn däk kɔn. Mɛn kulɛ a thiecä a ka̱n wä kä mɛn dɔ̱diɛn. Mɛn bä kulɛ wä thi̱n. Kɛn Gaa-jaak däk kɛ ŋu? Mɛn cikɛ däk kɛn Gaa-jaak cikɛ yiëth kärö. Mɛn däk Gaa-jaak ɛŋu däk Gaa-jaak? Cikɛ yiëth kärö. Ɛ ɣän i̱ däk ɛ politic. Kä Gaa-jaak mi däk ɛ politic. Banɛ loc piny i̱di ɛ bi kɔn ɛ Gaa-jaak. Banɛ politic kulɛ wä jɔ̱ɔ̱ny. Ɛ thiecä nɛmɛ kä ɣä. Gɔaa kɔn Gaa-jaak kɛ gua̱a̱th tɔt ëëdan ëë ci kumɛ ben dhɔran kumɛ wec wut kɛ mi cɔal i̱ Kuany Lat Jɔ̱ɔ̱r kä South Sudan. Thilɛ ram mi ku rɔɔdɛ jut kɛ jɛ. Mëë cɛ ben tuɔɔk kä Gäräŋ Mabior. Cɛ kumɛ kɛp kɛ ɣi̱i̱ dify. Ëë dee kɔn kulɛ ma rɛc kɛ jɛ kɔn Gaa-jaak. Cu ben raar kɛ jɛn ko bee kɛ 83. Cu gat i̱ tuɔk raar kä Bilpam. Kɛ jɛn 83 kɛ tɔt kɛ pay wäl. Kɛ 84 cu yu pɛn kä 84. Cu Nathir wä yuan mac. Ɛn guɔmɛ cɛ lɛ ruac kɛ na. Cu nyin kɛ cu rialikä. Kɛ 84 kɛ pay wäl kɛl. Cu ko̱ tok thieni. Mɛni mëë cɛ wä kä 85. Cu wä nyieny kɛ kɛn Gaa-jaak diaal. Mëë nyienyɛ kɛ kɔn. Känɛ kɔn jiök ɣöö ti kɔn kɛ duɔl. Kɔn ɛ däk ni thuk wäthni tëë kɔn tëë guicɛ i̱ bum. Mëë cɛ nyieny kä Thiäŋ. Cɛ wä cɛ Thiäŋ cɛ kɛ bak dɛɛr. Cɛ wä cie man kiɛɛr cɛ kɛ jiök i̱ nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Nyieny ni ɣän kɛ Thiäŋ ci nya̱a̱ŋ. Mëë cikɛ nyieny. Cuɛ kumɛ kɛɛliw cuɛ naŋ kä Thiäŋ cieŋ kiɛɛr. Kɛ ɣöö ci kɛn bi lo̱ mup. Nɛy tëë bi na bɛ luäk ɛ ko̱r. Ben ni ciɛny cany kɛn ciɛ waw. Kɛn ëë kulɛ coth kɛ kui̱c mi thilɛ gua̱a̱ jiɛn kɛ Thiäŋ ɛ tëë kɛ wä kɛ nɛɛ kiɛ luäk kɛ jɛ. Mëë cɛ ŋa̱c ɛ kui̱c ɛmɛ rɔɔdɛ kui̱r. Cu wä ciɛny cany cɛ ku thuŋ pɛn kä 85. Cuɛ ciɛ waw. Cuɛ raandiɛn cuɛ ni kuac ka̱a̱ŋ cuɛ wä la dɛɛr ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci ciɛ waw ci kɛn bi nyieny kɛ na. Cuɛ wä cieny ɛ ja̱a̱n. Jɛn ëë kuɛ lar ɣöö nɛ cieny ɛ ja̱a̱n i̱ bakɛ la̱th kä tet kɛl. Bakɛ la̱th kä tet kɛl. Ba pöör liŋ ni kɛ pöör kuɛt. Kɛ ɣöö guuk kɛ na. Mɛ mëë cɛ wä ciɛ rɛŋ. Cɛ wä Gaa-jiök mɛ mëë cɛ rɛŋ lɔkä. Mëë cɛ rɔ nyɔk kɛ 87 ëë kuɛ kɔn diaal kɛp. Cuɛ ben nyɔk kɛ tuɔ̱k ni thieni. Cuɛ kɛ juɔc cieŋ cany. Cuɛ kɛ wä nyɔk kɛ ti dhäär. Cu ti tin wä cieŋ ja̱a̱ni. Cu ti tin rɔ bar cieŋ waw. Cuɛ ŋuɔk cieŋ waw. Wëë kä riɛk. I̱ riɛk i̱ cɛ riɛk ji̱ man bat kɛnɛ nyieeny kɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Cu ko̱r wä da̱k däär cu ko̱r rɔ bar. Cuɛ ɣɔk ti 80,000. Cuɛ kɛ ka̱n kä ciɛ waw kärö. Ti ka luɔc jɔk mɛn walɛ. Kɛ pay bärɔw. Pay bärɔw mëëdan ëë ca jiök kɔw ca ben kɛp. Cuɛ wä ɛn tɛmɛ ba jiök kɔw ba kɛp. Before ka̱n wä gua̱a̱m a luɔc jɔk mɛth. Mëë cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ nyieny kɛna kɛ jɛn 86 ɛmɔ. Cuɛ ko̱r, cuɛ tok ɛ ɣöö bikɛ mɛth bi kɛn ɛ lat. Kɛn ɛ wut cɔl i̱ thok wath pal ba na kɛp gööli. Kɛ ɣöö bi na kulɛ dual. Kɛ jɛn 87 ɛmɔ tukdɛ. Cua na kɛp, cua ŋuɛ̈ni diaal kɛp. Cua kɛ tuɔŋ ni thieen i̱ cukɛ wä. Ni ciɛ wa wä Gaa-jiök. Mi ci ben kɛ baba mɔ ba i̱ kɛp. Cu na cu dual, cu na wä, cu na rɔ guɛny jɔk. Kɛ tɔt kɛ ji̱ kɛ ruelɛ. Ci nyuɔɔn ba̱ny cɛ ben. Cɛ ben kä thiɛɛŋ. Cɛ ben wi̱i̱ luaak wi̱i̱ cɛ jiök lɔ kueth cɛ jiök ɣöö yɛn thiɛɛŋ mi wee pakä ca kɛp ɛn wec ɛ cɔali jiök kɔw mɔ. Bä mɛ la̱t ɛ bɛ la̱t. Ca Gaa-jaak diaal in di̱t ca kɛ cɔl. Cikɛ wä pal kädiɛn ëë cikɛ wä thi̱n. Cikɛ ko̱r wä tɛɛr ca jiök kɔw kɛp. Kä ni̱n ɛ ni̱n diɔ̱k. Ni̱n kɛn kɛnɛ ni̱n diɔ̱k. Cua wee ba mɛc kɛp. Cua mɛc kɛp. Mɛc tëë ti ten ŋuɛ̈ni. A ka̱n kɔn dol. Cua mɛc kɛp. Ɛn ta̱a̱ gua̱a̱th len mi cɔal i̱ pal. Pal mi yuaŋ mi a ci li̱wni. Ca ben duec jɛn tuɔɔkä kɛ run waŋni. Kɛ tuɔk tuɔɔkni dhɔra. Kualɛ kui̱ni gua̱a̱c ci gua̱a̱r thi̱n. Kualɛ duec, kualɛ duec cuɛ kulɛ ri̱i̱ŋ. Wum kɛ ci kɛ thokdɛ kɛɛl. Ci pɛɛni kɛn kɛ riɛm. Cu ben pɛɛni jɔɔc ya̱a̱ŋ. Cua rɔ bar. Cua ri̱ŋ. Kä cua wak ɛlɔ̱ŋ cu gua̱a̱r jɔwdɛ wä liŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ cu rɔ ri̱t gua̱a̱r ci ben thi̱n. Cu guic ci cieŋ däk. Nɛy diaal in a bɛ raar. Kɛ ɣän ca ga̱a̱c. Kɛ ram mi ci ca näk kɛ duec. Kɛ kuacä ma duac kɛ jɛ. Ci gua̱a̱r kɛ ben thiec i̱ ŋu näk kɛ raan. Ca jɔɔc kuacä ji̱n kuäär. I̱ raandun cɛ wä go̱o̱r ni mɛ nak raan. Kɛ cia ku thuŋ näk. Ca ji̱ cɛ cu kɛn a loc i̱ ca lar i̱ jɛn i̱ tëëkɛ mɛc ti cɛ näk. Kɛ 85. Tëëkɛ mɛc da̱ŋ bärɔw ti cɛ näk kɛ 85. Kɛ kɛn go̱o̱r kɛ kä jɛ tɔ̱ti. Cɛ wee kääp yɛn i̱ mɛc te tenikiɛn kiɛ go̱o̱r yɛn i̱ mɛc 85. Ca wee kɛ mɛc 85. Ci gua̱a̱r ɛ loc cɛ wee kumɛ dun ga̱ri cɛ bia kumɛ. Mi näk yɛ raan kɛ näk. Kɛ wee ŋäc kɛn gua̱a̱r cu kɛn ɛ pɛl. Cu wee. Cɛ li̱w kɛ buɔ̱ɔ̱r ɛ tɔ. Ba ku ben inɛ. Cäŋ ëëdan ëë cɛ tuɔɔk kä kumɛ Salva Kiir Mayardit, Gäräŋ Mabior. Mëë ca ɣɔ̱k kiɛ waw ca kɛ pɛc. Kä ca kumɛ kɛp kɛ cɛ lar ɣöö ci nyuɔn lar mi wa jiök kɔ wä kɛp. Ba yɛ luɔc ɣɔ̱k. Mëë ca jiök kɔ kɛp ka̱n ɛmɛ liŋ i̱ tëë ɣɔ̱k ti ca luɔc ciɛ waw. Ka̱n ɛmɛ liŋ i̱ tëë kɛ duɔl mi duɔl kɛ jɛ. Ala kumɛdan. Kɔn ɣa̱likɛ. Köni wal jiäkä kɔn, kɔn Gaa-jaak ti kɔn tin guänh kɔn diaal ti kɔn kɛ thiäŋ ti kɛn dhɔriɛn. ti tha̱a̱ŋdiɛn kui̱c ɛmɛ. Kɛ buny, luɔt ɣöö ti kɔn kɛ cieŋ cany, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ buny, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ thudani, ti kɔn kɛ cieŋ waw, ti kɔn kɛ cieŋ ɛ ja̱a̱ni, ti kɔn kɛ cieŋ rɛŋ. Thilɛ cieŋ mi cɛ ben kɛ jɛ, mi cɛ ben nyuur bɛ yɛ kulɛ jiök i̱ community ni Gaa-jaak ɣän kumɛdun cä ben. Kanɛ mɛ liŋ kɛ one day, one time. No̱o̱ŋɛ ni ko̱r cieŋ ëë tok ɣöö bɛ dhɔran lɛp. Muk ta̱a̱ in tok kɛ dhɔran tok kɛ jɛ kɛ ko̱r. Ɛn Gäräŋ Mabior kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ Nyuɔn Bany. Thilɛ cieŋ mi cɛ kɔn min cɔl kɛ jɛ ala family. A ɣöö bi Gaa-jaak bikɛ tekɛ community mɛni Yiteŋ mëëdan i̱ luäk kɛ naath thilɛ Gaa-jaak thilɛ kɛ leth. Leth Gaa-jaak ba bɛ ŋun kɛ 89. Jɛn ëë ba bɛ tok kä Yiteŋ cua 90, cua 91 la run kɛ da̱ŋ diɔ̱k kärɔ. Leth ɛ cieŋ ani kuändɛ känɛ mɛ rɔ̱ŋ mɛ cɛ dak. Ci kuändɛ ca rɔ̱ŋ. Leth ɛn thil pek kɛ thil ɛ gua̱a̱k wä ji̱ kɛ thiec thi̱n. Mi cɔal i̱ community mi ti yɛn kɛ kumɛ mi ci ben. Mëë ci kumɛ wut kɛ mi cɔal i̱ Kuany Lat Jɔɔr mëë cɛ ben kä Bilpam. Ŋäcɛ Gaa-jaak gööli. Ŋäcɛ kɛ thuk duëlikiɛn, ŋäcɛ kua̱rkiɛn. Mi cɛ go̱o̱ri thiecɛ, la thiecɛ la jɛn bɛ raan jak bɛ wä dhɔr ɛmɔ. Thuk duëli kɔn diaal. Ba nöŋ yaŋ a ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ka̱mkɛ ni jɛ kuäär. Mi ci thiec kɛ kui̱ luäkɛ kä ciɛ mani. Mëë ci kumɛ Salva kɛnɛ Nyuɔn Bany kɛ Gäräŋ Mabior ben duäcɛ ni kɔn kɛ yɔɔt. Thilɛ kɔn community. Cäŋ ëë cɛ ben kä 90. Cua duɔl tok wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Riɛk Macar cɛ kɔn ben nyuɔth community. Mëë cɛ ben tuɔɔk kä US, ci kɔn community ci kɔn a bɛ luäŋ. Community bɛ ben tuɔɔk kä kɔn a gɔaa bɛ kɔn community bɛ ŋa̱c kä US a gɔaa kɛ ɣöö dee kɔn nɛy ti kɔŋ lɛ luäk. Cäŋ ëë cɛ kɔn bɛ maric ɛ Riɛk Macar kä kumɛdɛ. Cäŋni mëë cɛ dee da̱kni kui̱c mi cuɔ ben go̱r ɣöö bɛ kɔn bɛ maric kɛ gaat kɔn i̱ te kä America. Bɛ kɛ naŋ kä parliament. Bɛ kɛ naŋ kä parliament kɛ ɣöö ba ŋɔan kɛ ɣöö ŋäcɛ cikɛ ŋɔa ŋäc. But cäŋ a dɔ̱diɛn dee raan naŋ kä parliament kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn cuɛ kɛ naŋ direct. Cuɛ kɛ naŋ kä parliament. Ɛn walɛ ci kɔn tekɛ gua̱th dhɔŋ rɛw. Ci kɔn tekɛ political kɛnɛ cieŋ. Mi lar kɔn ɛn walɛ kɔn Gaa-jaak. Banɛ political pɛl banɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ kɔn Gaa-jaak. Aŋa tëë tɛr kɛ kɔn ɔ? Mɛn tɛɛr kɛ kɔn nɛ ci kɔn kulɛ da̱ŋ mɛn dee kɔn ŋut dee kɔn. Community in da̱a̱n in tekä Southern Sudan. Community in ca kɔn kul ma thi̱n in cɔal i̱ Sudanese kɛɛliw. Mëë cɛ däk piny kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛ ɣöö ca kɔn näk. Ciɛ mani kɔn tëë ci ben loc rɛc. Wä ram a go̱o̱ri thok dɛɛkä. Community ɛn tekä Southern Sudan. Kä kɔn Gaa-jaak kä gaat kɔn. Ciɛ community dan. Kɛ ɣöö thilɛ jɛ ciöt kɔn ti bɛ nööŋ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö kulɛ wä ben ni jɛn kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ näk. Jɛ lo̱lɛ ni cia nɛn ɛ kä waŋkɛ, ɛ kä waŋkɛ. A ram mi kɛn gaat ti ti kä Salva Kiir Mayardit. Ba bä lat i̱ kɛn gaat ikɔn ci kɛ jɛn lo̱o̱l kɛ wun mi cɔal i̱ Biɛl Juak. Kɛ gaat ikiɛn kɔ̱kiɛn itɔ tin te thi̱n. Mi ti kɛn kä kumɛ. Ɛ ti kɛn kä kumɛ kɛ gaat jaak. Mɛn ku kɔn lɔ mat kɛ kɛ ɛŋu? Kɔn gaat jaak ni kɔn. Ɛŋu mat kɔn? Mëë tharkä jɛ gua̱a̱mɛ ci Ciɛ Waw cikɛ jiɛn ala Ciɛ Waw wän diaal. Cikɛ wä kä Salva. Mëë ca wä jiäk mëë tekɛ Salva ɛn ɣöö ciɛ kumɛ. Wëë däk ni na kä thuk ni na. Cikɛ rɔ wä ri̱t gööli. Ɣa̱likiɛn cikɛ rɔ ri̱t gööli. Cikɛ ben nyuur la ɣöö kɛ ɣa̱li. Guic kɛn rɔ ala kɛn. Cikɛ luny kä Nuääri. Mɛn ku kɔn lɛ naŋ kɔn gaat jaak bi kɔn diaal rɔ mat mɛ kɛn nɛy ti te ku kɔn lɛ näk ɛŋu? Ɛ kɔn ni bi kɔn ɛ gaat jaak bi kɔn ku la gaat jaak kiɛɛr. Kiɛ bi kɔn ku la gaat jaak ŋa? Tëëkɛ riɛn mi la lar kɛ Nuääri community, community gölkä, community ci community gölkä. Community ɛ jɛn ɛ lät kumɛ. Community ɛ jɛn ɛ lät kumɛ. Ci kɔn ɛ ben ɛn guɔmɛ kä US. Democracy ɣalikɛ political ɛ dëcnikɛ kɛ kɛl. A wäni kui̱c ɛn dɔ̱diɛn. Dëcnikɛ ɣalikɛ community dɛ ɛ kɛl. A wäni duel Kuɔth kä kɛ. Ko̱ lar rɔ kɛ tet ɣöö ɣän bä wä kä party nɛmɔ. Mi ciɛ lar ɣän bä wä kä party democracy. Bi wä thi̱n kɛɛliw. Ɛ cäŋ thöm mi jiäki. Mi ciɛ lar i̱ ɣän bä wä kä family dɔ̱diɛn. Kä political ɛ bi wä thi̱n kɛɛliw. Kä Republican. Thilɛ ɣöö gaat ciek da̱ŋ rɛw i̱ bikɛ jiɛɛn, bikɛ kulɛ wä tekɛ kɛ mal. Ala ɣöö bi ram ɛ bi wä nööŋ ɣöö bi ŋak bi näk, thilɛ jɛ. Jiɛɛn ŋak wëë kä nɛɛkiɛn. Ala ɣöö ɛ ɣal ni kä gaatkɛ ni kä kuakɛ wëë kä democracy ëë duundiɛn. Jiɛn ŋak duëël wëë kä democracy ëë duundiɛn. I̱ yɔm wä kɛn wä ben. Ci ŋak a bee bɛ ŋak ben jakä ba näk. Thilɛ jɛ thil mi matkɛ. Bikɛ ben mi̱th cieŋ kɛɛl. Kɔn mɛ no̱o̱ŋ kɔn riɛk. Kɔn Nuääri kiɛ kɔn Gaa-jaak kɛ ciɛk. Gaat kɔn thilɛ mi thuɔ̱k mi no̱o̱ŋ kɛnɛ. No̱o̱ŋ kɛnɛ lia̱a̱. Gaat kɔn ti kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Mëë nakɛ gaat kɔn kɛ 2013. Ciɛ puɔ̱nydɛ ɛn biɛl ɛ jɛ ram mëë näk na wi̱c ɛlɔ̱ŋ kä Jubɛ. Kɛnɛ gurupdɛ. Ɛn täämɛ ci gan nyɛ kiɛɛr cɛ ben ɛ next. Mi cikɛ wä ɛ ti kɛn kä Jubɛ. Gat di mi lat kɔn thuɔ̱k dee kɔn maar cäŋ dɔ̱ŋ. Mi kɛ yɛn ɛ ti bi kuany yɛn Gaa-jaak bia kuany. Ikɛ ɣöö bi yɛn tekɛ kuäär kɛl ɛ. Mɛn go̱o̱r ɣöö ci duŋdun cɛ bi gɔaa. Ɛ nhɔk tha̱a̱ŋdun nhɔk ɛ gat ti te kɛɛl kɛ Salva. Tha̱a̱ŋdun ka baaŋ ka dɛɛr. Kɔn ɛ woc ni ja̱ŋ ɛndan ɛ tekä Pagak. A wäni kä ja̱a̱ŋ te kɔn te tekä kä Loŋ ɛ Cuk. Wuɔcɛ kɛ dhɔrun. Gaatkun te la gaatkun ɛ. Ɛ kä wä kä Jubɛ te la mɛnh ji̱ Jubɛ. Bikɛ wä kä Jubɛ. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi yɛn gɔw, bi yɛn ɛ community mi gɔaa mi thil ya. Bi kɛn kulɛ wä ben kɛ kumädiɛn. Bi kɛn yɛ kulɛ cɔl kɔn go̱o̱r nɛy mal mi thil ya. Bi kɛn mɛndan ɛn nyuuth mal mi thil ya bi kɛn ɛ kulɛ nööŋ. A ɣöö bi kɛn kɛ mal mi walɛ cikɛ cop run cikɛ ko̱o̱n nööŋ. Kä yɛn bi yɛn mat yɛn Gaa-jaak kɛ ɣöö ba gat i̱ ti̱ti̱ bakɛ kulɛ jakä bee kɛ ɣöö kɛ yɛn Gaa-jaak. Kɛnɛ gɔaa. Ci kɛn yɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ ti wä cuɔ̱ŋ tɔ̱. Tëë kuäär kɛl mi ca bi kuany run ŋa̱a̱cä. Ji̱n kuäär ɛmɔ mi ka̱n kuany run cu diɛɛr. Gaa-jaak dol kɛn ɣöö a kɔn ka̱pkɛ. Kɛ ɣöö kɛn thia̱a̱c di̱t ni tin kɔn ci thia̱a̱c kä thiɛɛŋ. Tin ci thia̱a̱c kä Cieŋ Cany. Tin ci thia̱a̱c kä Ciɛ Waw. Tin ci thia̱a̱c kä Ciɛ Nyɛja̱a̱ni. Tin ci thia̱a̱c kä Ciɛ Rɛŋ. Thilɛ gua̱a̱th ɣööthkɛ kä raar. Ko̱o̱k kɛn i̱ ca Nuääri näk. Kä nhɔk kɛn ɣöö bikɛ ti kui̱ Salva Kiir Mayardit. Yɛn dee yɛn kɔn jakä ba ben kɛp. Kɔn Gaa-jaak ti kɔn kɛ luɔt kä Junubä Sudan. Ci kɔn tekɛ kuäär ɛn tɛ̈ mi ca kuany cä ŋi̱i̱dan ca pass ɛ lawyer. Mi ɛn walɛ nɛmɛ kɛ kɔn nɛy ti dee cuɔ̱ŋ. Dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö lawyer an jathin bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ ruac ala lawyer. Nɛy ti tekɛ lawyer luɔr ɣöö cikɛ kumɛ jek ci kɛn a ka̱n ɛ kɛn. Kɛ kɔn nɛy ti dee cuɔ̱ŋ walɛ nɛmɛ. A dee kɔn ja̱ŋ woc dhɔran. Kɛ ɣöö bi lawyer an bɛ thuɔ̱k la tomorrow. Dee kɔn ja̱ŋ woc ɛ bɛ jiɛɛn dhɔran. Dee kɔn kulɛ bɛ maar kɛ kɔn kɛn kɔn da̱k. Mɛn dee kɔn kɛ gaat i̱ tin kɔn ɛ ti kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Tin ku kɔn lɛ ben kɛp. Cikɛ kɔn kɛp kɛ yio̱o̱kiɛn i̱ wen. Kɛ ɣöö ŋun kɛn yio̱o̱kiɛn mi ca ŋa̱a̱r i̱ la̱t ba yio̱w nööŋ. Kä jiök ɛ yiëë ba yɛ bɛ moc kɛ lät. But kɛn kɔn ka̱n kɔn ŋa̱c. Ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛɛkiɛn. Ɛ tɛmɛ cikɛ ku ben kɛ dhur. Mi yɔ̱a̱k ɛnɛ, mi yɔ̱a̱k ɛnɛ. Cikɛ cuɔ̱ŋ pan kä jɛ kä Nathɛr kɛn ga̱a̱ti. Mëë cikɛ ben kä Nathɛr pan kä jɛ cikɛ ben cuɔ̱ŋ kɛn Gaa-jaak da̱ŋ rɛw rɛn tekɛ gil. Kɔr wut kɛ mɛn cɔali Dɔlɔr. Ma lat kɛn i̱ mat. Ɛŋu ɛn ëë nyieeny ga̱a̱ti. Kä lar kɛ jɛ nhiamdiɛn i̱ bakɛ juɔc, bakɛ juɔc ɛ guɔ̱mɛ ba puath ɛ tɛc. Ɛ jɛn maar ɛn da̱a̱n ɛ ca nööŋ ɛ gaat i̱ bi yɛr ɛ ben mat kɛ jɛ yɛn Gaa-jaak. Kɔn thilɛ kɔn tɛr kɔn Gaa-jaak. Kä kɔn ɛ kɔn ca mat kɛ mat mi ci mat ɛmɔ. Mat cueer kɛn ɛmɔ. Ci jɛn mat dee wä kɛ kɔn kä kumɛ. Ci jɛn mat dee wä kɛ kɔn kä kumɛ. Ko̱o̱ŋ kumɛ ca na kuany thi̱n. Kɛ la i̱ kɔn a thiec kɛ kä duɔ̱ɔ̱ri ti̱i̱ni. Cäŋ a gat i̱ kɔn a kɔn den te lɛt. A la kua̱r decni kä Jubɛ. Ɛŋa cia ni liŋ ɔ mɛ ca ni jiök ɔ ji̱n ni bi wä guɔ̱mɛ. Thilɛ yɛ jɛn ko̱r colɛ ni ca jiök bi ko̱r tɛr. Mɛ cɛ kulɛ wä wee canyɔ. Mɛn pɛk. Ŋa̱t dhɔr mi cɔal i̱ luŋ ɛ cuk ca joc kɛ jɛ. Ɛn i̱ jɛn mat ɛ tekɛ yɛmɛ. Kɛ luŋ ɛ cuk ca joc. Kɛ ci Gaa-jaak cikɛ mat. Kuɛ la cieŋ waw ku yɛl ɛ ben ci ɔ lɔ canɛ ku wä kɔn diaal kɔn Gaa-jaak. Kuakɛ ciɛ rɛn ku yɛl ɛ ben jiökä. Kua jɛ lo̱o̱l kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Biɛl Juak. Kuël ɛ lar ɔ mi ci yɛn mat yɛn Gaa-jaak kä dɔ̱ŋ dee nɛ kuany ala kua̱r. Kɔn thilɛ kɔn tɛr kɔn Gaa-jaak. Mäni mɛ ci kɔn ri moc ɔ. Kä ɣöö bi kɔn tekɛ dec. Mi cɔali dec ɛn bo̱r. Mi cuŋ ala dec ɛn bo̱r Gaa-jaak ɛ kui̱dan kɛ ŋɔak. Ɛ kui̱dan kɛ ŋɔak. Kɛ ɣöö te cɛrɛ mi pɛl kɔn ci kɔn pɛl. Kɛ ɣöö na mi yuac kɛ yɛ taarkɛ. Ɛ ken yɛn guic. La yɛn wi̱i̱ a pɛli puul. Kɔn nɛy ti ca kueny jac mi ci pa̱a̱th kä Southern Sudan kɛɛliw. Jac ɛ jɛn kuany kua̱rä. Wi̱i̱ni te kɔ̱kiɛn. Ɛŋu ci duɔth ɔ kä kuäär? Mɛn ci duɔth kä kuäär ɛ ɣöö kän kɔn kuäär jiök ɛŋu ci duɔth ɔ? Thilɛ jɛ. Kɛ kɔn nɛy ti dee cuɔ̱ŋ ɛ walɛ nɛmɛ dee kɔn tekɛ dee jɛ bo̱r kɔn Gaa-jaak. Kɛ kɔn nɛy ti la muc. Kɛ kɔn nɛy ti luäŋ kuän kɛ thöp. Gaat kɔn dee kɔn kärɔm ma tɛmɛ kɔn. A ram mɔ bä wä kɛ catdä. Bä wä kɛ catdä. Bä wä kɛ catdä. Bä wä kɛ catdä. Dɔ̱ŋ bä kuäär wä jek. Ɛ jɛn ni cia nɛn wec mi cɔal i̱ Nathir. Nathir kɛ kuɔr. Kɛ kuɔr wi̱i̱ kä kuɔr. Kɛn dec nikɛ kä Bil Pamidan. Ŋuɛ̈ni kɛ diaal puɔt cɔɔr giɛɛkiɛn ɛ ben ni kä nyaŋ lɛŋnikiɛn. Dee kɛ kɔamni ti jiɛn dhieec cop. Kä Jubɛ ɛn tɛmɛ ruac kɔnɛ kä Bil Pam. Ŋäc kɛ luɔt kumɛ kä mɛndan kä ŋa̱c kɛ kɛ kä kumɛ mɛndan. But kä yɛ thilɛ jɛ. Kɔn ɛ kun ɛ kɔn te ci ben cikɛ ci nɛy ti ŋuan kä ci kä nɛy ti cɔal i̱ Ciɛ Rɛŋ. Especially Ciɛ Nyaruny. Ti tekɛ Bil Pam ci tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ ben jiɛɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn ɛ dee yiath kɛ Bil Pam piny ɛlɔ̱ŋ ɛ la moth. Ŋuan ni kɛn. But cikɛ bɛ jiɛɛn. Yɛn Gaa-jaak, ruacdan bia lat. Mi ci duŋdun a thiay kɛ thiay ɛ ca nɛnɛ mɛ ca nɛnɛ kä yɛ. Kumɛ Salva thɛ gua̱naŋ a yɛ thi̱n. Thɛ ram mi bɛ moc kɛ lat Biɛl Jɔɔny a leth kacɛ nɛ kacɛ raan mi bɛ moc kɛ lat ni mi wa ŋuɔn ni ji̱. Ɛ ni mi wa ŋuɔn ni ji̱. Cäŋ ëë cɛ ben ɛ puɔ̱nydɛ ɛn biɛl jɔak cäŋ ëë cɛ ben. Thar pa̱a̱m ɛŋu ɛn ëë lua̱a̱kä lɔ näk kɛ nɛy tëë cɛ ben duɔl kɛ kɛ. Mɔ ram mi dee na naŋ rɛc kɛ ciötdɛ mɔ. Nɛy tëë cɛ ben duɔl kɛ kɛ thar pa̱a̱m ɛŋu ɛn ëë lua̱a̱kä lɔ näk. Mɛ go̱o̱rɛ family mɔ mi dee jal kɛɛl kɛ jɛ. Kä ŋut tëër kɛ ni kɛ ko̱r ɔ ɛ bɛr. Kä kɛ cië mani kɛ ti la bɛr ɛ bi bɛr la kɛn ka luny kä Jupɛ. Bi kɛn ben jany ni cië mani ɛŋu ci kɛn ma lat ɔ kɛ cië mani biɛl jɔak. Ba kulɛ ŋa̱c i̱ yes duɔ̱ɔ̱p ya gua̱a̱mɛ bɛ kɔn luäk. Kä ciɛ mani lo̱l nyɛ kiɛɛr ɛŋu la nööŋ ni kɛ ko̱r ɔ. Ɛ bɛr. Jɔmɛ kuëë. Kä ŋa̱ckɛ jɛ gatdiɛn ɛ jɛn in tekä Jupɛ. Mɛ la wat kɛɛl kɛ kɛ ɛ la ɣöö community. Mɛ nhɔakɛ kä mɔ kä ŋa̱a̱ti. I̱ ti kɛn kɛ jɔk. Ɛŋu ca kulɛ nööni mal ɔ bi mal kulɛ ben kɛ tetdiɛn kä ŋa̱a̱ti. Bi na kulɛ maar kɛ bɛr kɛ ɣöö gat i̱ ka gua̱a̱mi. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ bɛr bilɛ jakä bä. Bi ciec ɛ ja̱a̱n cu lɛɛr ci gatdiɛn cɛ thuɔ̱k wä la̱t. Bi ciec rɛŋ cu bɛ lɛɛr kui̱c ɛmɛ cɛ gatdiɛn cɛ thuɔ̱k wä la̱t. Bi thieŋ cu bɛ lɛɛr kui̱c ɛmɛ cɛ gatdiɛn cɛ thuɔ̱k wä la̱t. Ɛŋu ba bɛ näk ni jɛ mɔ ɛn wec mi cɔal i̱ Gambɛlɛ. Kä te ni gaatkiɛn thi̱n kɛ gaat jaak rɔ te gua̱a̱mi. Gaat jaak diaal ɛ te kä Jupɛ. Kɛ jɛn Gambɛlɛ nɛ nak ɛ ji̱k. Ɛŋu ma nhɔakä yɛ mɔ? Especially kuäärun ɛn di̱i̱t jaathin. Ni thok wa pal ja wi̱c kä nak kä naani ciaŋ, nak kä naani ciaŋ kä jɛ la advisor Salva Kiir Mayardit. Kä nak kä naani ciaŋ kä Gambɛlɛ. Kä kɛn yɛn community. Kumɛ mi ci kumɛ nɔmɔ. Ɛ mat ɛ mith ɛ mɛ dee a rɔɔdɛ mat kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣa̱li. Kiɛ ɛ mat ɛ mith yɛn Gaa-jaak dee yɛn bɛ mat kɛ jɛ mɔ. I̱ banɛ jɛ kulɛ guic. Ɣän kɛ riet ɛ. Ɛ ɣän mi ci yɛn ɛ guic i̱ cɛ bɛc. Ɛn ciaŋ ɛ bɛc bɛc ɛ nak ɛ gaatkun. Yɛn Gaa-jaak. Mi cɛ bɛc ɛn ciaŋ ɛn da̱a̱n ɛ nak ɛ gaatkun. Mat ɛn da̱a̱n ɛ go̱r yɛn ɛ bia rɔ mat kɛ jɛ. Ci ɣöö bia gaat i̱ ciöörä. Ɛ ɣöö bi yɛn ja̱ŋ joc dee wecdun. Ja̱ŋ bi yɛn ɛ joc dee wecdun. Bia joc wecdun ɛ bi wecdun ɛ bɛ puath. Ɛ bɛ thil ja̱ŋ. Bi mɛn kula kumɛ bɛ kulɛ ben. Mi ti gaat ti kɛ lua̱ŋ kä Jupɛ. Mi dee kɛn ɛ nööŋ mal. Mi ci kɛn dee nööŋ ni ko̱r kɛ jɛ. Bi kɛn ɛ kulɛ bä lat kɛ yɛ. La ɣöö bi jiɛɛn ɛ puɔ̱ny ran. Wut mi cɔal i̱ Doctor Machar cä ŋäc jiɛɛn ɛ kä Bäŋkä. Cuɛ duɔl tok ni kä larɛ. Cuɛ duɔl kɛ di̱t diaal wi̱i̱ni kɔn diaal mɛni wetdɛ lɔɔkä. Duɔl ɛ kɛ na lät ɛ na ɣöö ti nɛmɛ nɛ ɣänɛ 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 ɣänɛ. Ɛŋu kɛn gat imɛ duɔl kɛ yɛmɔ la ben ikɛn kɛ ɣöö ba na bɛ näk. Ɛ Gaa-jaak kɛ mith ɛn ni dee bä mat ɛ kɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr. Kä näk kɛ na kɛ bɛr, näk kɛ na kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ca kam yɔam kɛnɛ thɔɔc kɛ lar ɛ ca jäl. A mal imith. Ma dee Gaa-jaak kɛ ben thiec kä romɔ. Kä political imith. Kɔn ci kɔn bi lɛ ŋuɔ̱r raar. Political mat jɛ kɛɛl kɛnɛ family. Thilɛ family go̱lkä kɛnɛ political go̱lkä thilɛ jɛ. Thilɛ family go̱lkä kɛnɛ political go̱lkä thilɛ jɛ. Political ɛ jɛ la family ɔ. Kɛ ɣöö ba kɔn luɔ̱nh family kɛ ɣöö ca family bi nɛk. Ba kulɛ ŋa̱c ti na kɛ kumɛ. Ba kulɛ ŋa̱c ti na kɛ kumɛ kɛ ɣöö kumɛ ɛn tɛ mɛ tëë kä US ɛn tɛ mi ci na nyieny la cualkɛ. Bɛ ram mi tekɛ buɔ̱t bɛ naŋ duel wal. Bɛ mi ci moc kɛ riɛk bɛ yi bɛ luäk kɛ jɛ. Ɛn kumɛ mɛ kɔn näk ni na. Bɛ bɛ näk ni na bi na kulɛ wuni bi ŋa kä cɛ na däk piny ɛŋa bi kulɛ a kumɛ mɛ. Kä kɔn kɛn kɔn gaak. Ɛn tɛ mɛ la riɛkdan kɛ kɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kakä lar ɛn tɛ thil gua̱a̱ jäl kɛ na. Kä lɛr piny kui̱c mi ci na wä jɔp ci na wä kuany nɛk kɛ na. Thilɛ nyɛ gat mi jäl na kam ni tɔ thilɛ jɛ nɛk kɛ na. A maar ɛ mith bi kulɛ bi maar kɛ Gaajaak kä America. Kä kui̱c mi ci kɛn maar. A maar ɛ mith. Ba kulɛ luäŋ di ɛŋu dee wä luäŋ ɛmɔ cäŋ ci nɛy da̱ŋ wäl ku jiɛɛn ɛ wi̱c mɛ bikɛ ŋu la̱t. A ba kɔ liŋ ba kɛ liŋ di. Nɛɛnɛ jɛ kɛ carä kä ruaadɛ mi ti yɛn kɛ maar. Dee yɛn dhil lat ni ɣöö puɔ̱ny gankun. Dee yɛn yio̱o̱kun rol ɛn guɔ̱ɔ̱mɛ. Dee gaatkun ro̱o̱diɛn mat. Dee ja̱a̱ŋ te kɔn te ti kä Maiwut kɛ liw ɛ wä kä Pagak ɛ wä ni kä Luŋ ɛ Cuk dee kä joc. Dee kä joc dee kä jiɛɛn. Dee yɛn mɛ lip yɛn dee yɛn ɛ kulɛ lip. Kɛ ɣöö cia cu nɛn ni kä nɛmɛ rath ka mɔ mëëdan ɛ ci ji̱ kɛ cikɛ na joc. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ kuak ɛ jɛn ɛ kuak kɛ lɛ kuny kuäär kɛ jɛ. Liŋ kɛn mëë cɛ na joc ɛ jɛn ɛ kuël a kuäär kɛ jɛ kä White House. The same thing bä mɛni ɛ South Sudan. Ji̱ dhuaar ɛ tɔ̱ te ci man ɛ ro̱o̱diɛn tɔ̱. Ɛ kɛn kɛ tɛɛr ɛ ko̱r cäŋ ɛ rɔ̱diɛn cakɛ bi kuany kuäär. Kɛ ɣöö bɛ dhil cop ɛn Junub Sudan. Ji̱ dhuaar ɛ ci man ni rɔ rɛc tɔ. Ɛ ci kɛn ɛ lo̱k bikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn lat. Ɛ cikɛ man ni rɔ kä tɛr. Cäŋ rɔ̱diɛn ɛ cäŋ ɛ senator ca bi kuany kä kɛ. Ba kɛ wi̱i̱ a wi̱i̱ kɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Ŋa̱ckɛ kɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ ɣöö ti kɛn kä history ba kɛ gɔ̱a̱r piny kä ti lät kɔn kɛ tin te. Gɔ̱a̱rkɛ kɛ piny. Ja̱a̱ŋ mɛnɛ yɛ kɛ ɣöö mi kui̱ yɛn thok ja̱a̱n ni tha̱a̱ŋ dun bä liŋ a thok ja̱a̱n. Ja̱a̱ŋ mɛ lat kɛn ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Canɛ cuɔ̱ŋ ala ɣöö bi kɔn kui̱da lat. Tɛmɛ cikɛ luny piny kɛ ɣöö kɛn ŋa̱c mɛn lat kɛ kuääriɛn ca mi thɔ luɔt. Pua̱nykun ci yɛn dee bi luny piny yɛn Gaajaak i̱ tëëkɛ gaat nyɛ kiɛɛr i̱ ba nööŋ. I̱ ji̱n kuäär mi ki̱n gaat nyɛ kiɛɛr nööŋ i̱ dee i̱ kulɛ ŋa̱c di i̱ ji̱n Gaajaak. Aha. Gaat nyɛ kiɛɛr mi ka̱n kɛ jiök run i̱ malɛ ca dee cɔl i̱ ɣän Gaajaak. Kɛ kui̱ gaat nyɛ kiɛɛr i̱ bɛr ina kɛ riɛy nhial. Gaat nyɛ kiɛɛr ti bɛr ina kɛ riɛy nhial. Kɛ ɣöö mi ka̱n kɛ lar malɛ ca dee cɔl i̱ ɣän Gaajaak. Ɛmëë kuacɛ guic. Ɛn Tut Gatcay pan kä jɛ. Thilɛ rɔɔdɛ nɛnɛ jɛn guicɛ rɔɔdɛ raan. An thiäŋ ɛ wä kɔɔr ɛmɔ bɛ guic jɛ raan. Thiäŋ ɛ cuŋ jɔɔt ɛmɔ ɛn tɛmɛ nɛmɛ kä yuk ɛ thiek cuŋ ɛ jɔɔt ɛ weny wä bɛ ŋa̱c ɛ ti kɛn kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö ba kɛ bɛ näk. Kɛ ɣöö kɛn thiäŋ ni ti kä Pagak ci kɛn bi kä larɛ. Kual raan ni rɔɔdɛ nɛ, kual raan ni rɔɔdɛ nɛ, ɛ jɛn maar. Kumɛ mi te dhɔrun. Kä cäŋ yiëë jiäk. Ci mëë käpɛ gaat piny, gaat ti kɛ 10 yiëëri. Näk ɛmɛn. Ci ciek rɔ lɛ go̱o̱r cɔw kä kɛ mi cɛ wur ɛ lo̱k barkɛ ni jɛ kɛ cäŋ dɛrɛ tɛny tɛny ni. Kɛn ti thi̱n tɔ̱ni kɛn thiɛŋ kɛn ti thi̱n tɔ̱ni kɛ mɛc guic kɛn kä barkɛ kɛ. Ɛ jɛn kumɛ. Mɛn dee lar kɛ jɛ yieth ci kɔn ɛ kä kumɛ. Ɛ ɣän ɛmɛ mɛn cɛ nɛn kɔalä rɛ rɔ ko̱ cikɛ ji̱ kɛ la ɣöö a buar ni ɣöö wi̱i̱ rɔɔdu lar ŋak i̱ ɛ watdä a buar. Kɛ ɣöö watdu mi wä nhɔŋ ni riɛm. Di yɛ päl alone kɛ ɣöö ciɛ watdu. Kɛ ɣöö ciɛ lat. Watdu mi ci bi thiec ji̱ run ŋak i̱ ŋu ca ŋak i̱ ŋu ca na lɛ näk ɔ. Nhɔakä ri ram mi lar ɣöö nakä kɛ i̱ nakä kɛ. Ɛ mi jɛn mat ɛ mɛt kɛ yɛn Gaa-jaak dee yi jiök i̱ kɛ guecdä. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö kuäär ɛn ba kuany. Ciɛ kuäär mi jiökni Gaa-jaak kä bia cuɔ̱ŋ ɛ bum. A kuäär mi jiökni Gaa-jaak kä wiaa li̱th. Jiökɛ ni Gaa-jaak kä wiaa li̱th ciɛ kuäär mi cuŋ kɛ ɣöö i̱ bɛ cuɔ̱ŋ ala Gaa-jaak. Kɔn dee kɔn ro̱o̱dan mɛ thiɛt kɔn nɛy ti luaŋ ɛ ko̱r kä luaŋ ɛ ruac kä luaŋ ɛ gɔ̱a̱r kä luaŋ ɛ ti diaal bi kɔn kumɛ kulɛ jiäk nɛy. Mi kän kɔn cuɔ̱ŋ ala kɔn. Mat ɛ riɛp biap ɛmɔ mɛ mɛt kɛ na. Mi ɛ kuäär mi lan i̱ ɣöö Gaa-jaak. Ɛn göörä jɛ ɛ gɔaa ɣöö Gaa-jaak. Ba kɛ liŋ ɛ Kiir Mayardit. Ni ɣöö Gaa-jaak i̱ cikɛ liɛŋ. Gaa-jaak cikɛ liɛŋ kä Gaa-jaak cikɛ nen. Kä Gaa-jaak ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö ba dhɔriɛn i̱ ba bök. Kɛ riɛy nhial. Kɛ ɣöö thämi cɛ ka̱m kɔn Kiir mi dee bɛ waŋ dhɔran. Thilɛ jɛ. Cɛ ɣɔɔ kɔn dee ca mëëdan. Kä bɛ dhɔran bɛ nyɔk ɛ waŋ thilɛ jɛ thiäŋ ɣöö dee kɔn ɛ lar kɛ kɔn buny. Cɛ dee lɛ luny kä Ethiopia. Kä ɣöö bi kɔn dhɔran ben jakä ba bɛ waŋ ɛ Kiir. I̱ kɛ kuäär. Mi ci yɛn ɛ jiäk ɛ bɛc yɛn Gaa-jaak ɛ ci yɛn ɛ jiäk ɛ bɛc ɛ ci yɛn ɛ ku go̱r ɛ ɣöö kɛ yɛn Gaa-jaak ɛn walɛ. Kuanyɛ ni ɣöö bia gaatkun bi yɛn kɛ rialikä. Tëëkɛ luäk thilɛ luäk bi yɛn kɛ jaak cuŋ ala Gaa-jaak. Bikɛ ja̱ŋ woc dhɔriɛn bikɛ ko̱r ber ben guic ala kɛn. Bikɛ ja̱ŋ woc dhɔriɛn. Bikɛ ko̱r ber ben guic kɛ ci ber kɛ puɔt. Bikɛ ja̱ŋ woc kä luŋä cuk bi kɛn ɛ woc. Kä Pagak ɛ wä kä Maiwut kɛɛliw. Bikɛ wi̱diɛn bɛ riɛt Gambɛlɛ. Mɔ lot kɛn i̱ jɛ mɔ kɛn bɛr. I̱ bä kɛn kɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ Gaa-jaak. Bi kɛn mɛn ɛ Gaa-jaak a lät kä kɛ. Bi kɛn ɛ kulɛ bɛ nɛn kɛ ɣöö bi Gaa-jaak ben kɛ ben la bäkɛ kɛn ɛ wän. Kɛ ɣöö ciɛ waw kɛn ɛ cuŋ dhɔriɛn. Kä kɛn ɛ cuŋ dhɔriɛn Pul Dɛɛŋ. Mi cieny ɛ ja̱a̱n wikɛ cuɔ̱ŋ dhɔriɛn cieny ɛ ja̱a̱n. Bi thiäŋ bikɛ cuɔ̱ŋ. Kɛn cieny cany gua̱a̱th thiakä. A bä ka a buɔli. Ɛ kɛn a tɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p la kɛn a tɛɛr kɛ jɛn wen. Ɛ tɛmɛ kä ɣöö ci cieny ci ciɛ rɛŋ cikɛ tekɛ kɛ mun. Bikɛ cuɔ̱ŋ dhɔriɛn. Lot ɣöö bi thiäŋ ben kä a buɔl. Kiɛ bikɛ tekɛ yi̱t tɛm. Bi cieny cany wä kä Yakada. Thukɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kärɔ. Thilɛ ram mi go̱o̱r kɔnɛ. Bikɛ dhil jiɛɛn. Ɛ ci kɔn ja̱ŋ. Ɛ ci kɔn ɛ thuk kɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛn dee la̱t yɛ. Yɛn kua̱r Gaa-jaak ti go̱o̱r ɣöö bi rɔ cuŋ tɔ. A raan cuŋ rɔɔdɛ kɛ ɣöö kɛn gaat kɔn ɛn cuc ni wen. Kä go̱o̱r ɣöö bia free. A ja̱ŋ wuɔckɛ kä Maiwut. Ja̱ŋ a wuɔckɛ kä Maiwut. Thilɛ kɔn mat kɛ gaat ti te kä Jubɛ. Gaat Gaa-jaak nan ti kui̱ Salva Kiir Mayardit bia kɛ kulɛ nɛn kɛ wäŋkun kɛ mɛn ku kɛn lɛ nööŋ. Maarɛ nööŋ kɛnɛ kä yɛ bi yɛn kɛ kulɛ ben guic. A ci yɛn dhɔrun pap. Bi kɛn yɛ kulɛ nööŋ maarɛ nööŋ kɛnɛ. Mɛn bi kɛnɛ bä la̱t wi̱c mi ci kɛnɛ däk. Kɛ ɣöö thilɛ wec mi dee pua̱t kɛ bökɛ ni na kɛ riey nhial. Dee kɔn kulɛ mat kä kumɛ di. Kä kɔn näk ni kɔn juɔc kɛn kɔn raar. Ɛ community in diɛn dee kulɛ wä nyuurä. Yɛn Gaa-jaak cuɔ̱ŋ ɛ ro̱o̱dun run. Kɛ ɣöö bi yɛn ja̱ŋ ɛn daan ɛn tekä Pagak kɛnɛ Maiwut. A wä kä luŋä cuk bi yɛn ɛ ka̱m raar. Dhɔrun bia cuɔ̱ŋ ala yɛn. Bi bɛr yɛ kulɛ bä mak. Cu ɣöö i̱ yɛn i̱ ji̱n kuäär Gaa-jaak. Mi wä gaan nyɛ kiɛɛr wä ben. A wä kɛ wä bä rɛc. Bikɛ bä lo̱k. Wa? Gaan nyɛ kiɛɛr cuŋ na kɛ gaan nyɛ kiɛɛr. Gaa-jaak mät kɛ kɛ gaan nyɛ kiɛɛr. Ci gaan nyɛ kiɛɛr yɛ jiök inɛnɛ i̱ wanɛ i̱ yɛn i̱ ciöl i̱ ciɔal rɔ ciɔal rɔ bɛ kul tɛ gua̱a̱ bekɛ ɣä. Kä ciɛ mat Gaa-jaak thi̱n ca kɛm ni kɔn kɛ cambak. A jɛn mat ɛ mat kɛ na. Mi cikɛ mëë ɣɔɔ kɔɔri kɛ jɛ rɛc mëë thar kä jɛ. La gaat ti a nööŋ kä lany. Ba gaat nyɛ kiɛ nööŋ kä lany. Ba däk dup bɛ nööŋ kä lany mɛ mëë cɛ ŋɔ̱a̱ŋ a däk dup ca luäŋ. A ci däk dup bɛ jɛ nɛ wek a jɛ rɛc. Wa ca̱a̱p ti gööl wa kä la̱t. Rɔ cɛ nyɔk. Ɛ jɛn däk dup ëë naŋ kɛ rɛc ɛ gan nyɛ kiɛɛr ɛ jɛn cikɛ wä da̱k kɔn tɛk kä jɛn bi̱i̱diɛn kɛl. Bi̱i̱diɛn kɛl ɛn guäl kɛnɛ. Ci däk dual kɛ cɛ lar i̱ ɣey. Ciɛ ma̱a̱ri cakɛ dee näk. Dee kä kɔn thiec kɛ ruac. Ca jek wak kä tuŋ thilɛ mi latɛ jɛn ɛ ŋa. A wä kä a buɔl kɛ nikɛ a buɔl kɛ nikɛ a buɔl kɛ nikɛ. Ala ɣöö ci kɛnɛ jiök kɛnɛ ŋa̱t ni. Kɛnɛ nyaw ni ten ca lar ŋa̱t Kuɔl Manyaŋ. Ca ka̱m bi̱i̱ a buɔl kɛ nikɛ a buɔl kɛ nikɛ jɛn dee ben cɔɔl ɔ yieth ti dee bɛ rɛc. Mi ci wun mi cɔali Lol Nyɛ Kiɛɛr kulɛ bɛ rɛc. Kiɛ di kɛ cɔl ji̱n kuäär. Lol Nyɛ Kiɛɛr kɛnɛ wut mi cɔali Biɛl Juak kuakä lɔ ciöl ŋa. Nɛ kiɛn i̱ ci kɛn kɛ nɛk kui̱c kɛn kɛ ɣöö mëë nɛk kɛn kɛ kui̱c kɛn kɛ ɣöö nɛ nɛk kɛ kɛn in dee cuɔ̱ŋ jɔɔdiɛn. Ɛ kä wä kɛn kɛ wɛt. Bikɛ kulɛ wä cuɔ̱ŋ jɔɔdiɛn. Mi gɔaa yɛ ram ci li̱w. Ɛ ɣöö ci raan nɛk kä bɛc ɛ ɣöö thil ram la lɔɔc cuŋ jɔɔdu ɛ kä wä kɛn kɛ wɛt. Kä mi ci jɛɛn ɛ kä cuŋ kä family Salva Kiir Mayardit ɛ kä ci bä kä Gaa-jaak. Ci kɛn bi Gaa-jaak jakä dak. Kä ci kɛn bi kɔn pen kumɛ South Sudan. Kumɛ South Sudan ɛ duŋdan. Mi wä kɔn ro̱o̱dan wä pal nyuan. Ciɛ duŋ South Sudan. Kumɛ mi ti kɔn kɛ jac rɛydɛ. Ɛŋu ti jɔɔr? Kɛ kɔn daktori ɛŋu ti jɔɔr? Ti jac kɛ decision ɛ cäŋ cuŋ naan rɔ kɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn bi naan rɔ cuŋɔ. Ti jac kɛ decision kɛ bɛ guic ɔ kɛ ŋa̱t dee a kuäär. Mat ɛn daanɛ ca nööŋ kä Nathir. Cua rɔ mathin. Amäni thiäŋ te ci ben kä Nathir kɛ dɔlɔr. Ko jɛn mat ɛ bä lɔɔkä. Ɛ jɛn a kuäärä a gatda. Kɛ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn gatdiɛn ɛn i̱ ci jiɛn gui̱n i̱ yɛ yuɔ̱ɔ̱k guay i̱ ca näk ca waŋ i̱ ji̱kɛ. Ŋuɔ̱t kɛn imɛn ka̱n kɛn kɛ riap riap inɛ. Kä pan kä yɛ gatdiɛn ɛ jɛn ëë nööŋkä. Mal ɛn ti kä Nathir kɛ kɔn ni̱ni ti tɔt bi ji̱ kɛ bɛ wiɛɛn ni kä US. Ci jɛn in dee kɔn wee i̱ ɣän kɛ ɣöö ba jal kä ruaadɛ. I̱ go̱o̱rɛ mat. Oh, thil nɛy ti lat kɛ kä. Thilɛ mi wi̱i̱ rɔ mat dui̱rkä bi lar i̱ yes. Mi ci rɔ bi mat dui̱rkä thilɛ kuäär luɔt kɛn walɛ. Tomorrow. Gɔaa ni kuäärɛ bi ben ni ruunɛ kä kuäär walɛ kä. Kuäär walɛ kä. Thilɛ luɔt gɔaa ni kuäär ɔ ruɔnɔ. Ni ɣöö cua yɛ diɛl kä kɛl. A nyuɔɔn ba̱ny. Thilɛ mi cɛ la̱t kä yɛ. Cua kuak ku riɔr. A nyuɔɔn ba̱ny thilɛ mi cɛ la̱t kä yɛ. Mɔ wa ba na bɛ mat kä kumɛ mɔn tɛmɛ. Kä gan nyɛ kiɛɛr. Waŋ kɛ ni na kɛ riey nhial. Ëë kumɛ nɛmɔ. Riek Machar cieŋ ëë ca nööŋ ko̱r kɛ thor Jikäny. Mëë ci ca Yol Manyaŋ cɛ rɔ bä mat. Kɛ thia̱a̱c di̱t ni tëë kɔ̱kiɛn cikɛ Gat Machar nööŋ ko̱r. Kɛ wut ɛ cual i̱ wut ɛmɛ. Wut ciɛ wiɛ, wut ciɛ waw Gat Nhial Cieŋ Can. Ni kaŋ rik. Ëë kuël ɛ lɛŋ ɛ cäŋ ëëdan i̱ jalɛ kɛ ŋa̱t i̱. I̱ ta̱a̱ kɛ warɛ mɛn i̱ tɛ̱. Mëë cɛ ben ɛ Riek Machar. Mëë cɛ thuɔ̱k kä ɣöö ca kɛn. Cɛ bi ŋot kɛ mi jiökɛ ni kɔn Gaa-jaak kɛ ɣöö la̱t ɛ wec. Ca mac wut bɛ la̱t ɛ ca ben tɛth. Ca moc kɛ riey nhial kɛ gua̱a̱r riey nhial tiaar riey nhial ca nööŋ ɛ Gäräŋ. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ ben tiath ni jɛ. Tiath ni nyiŋ duël wal kɛn diaal nyiŋ ŋuk ŋuk tiath ni jɛ kɛ liw. Cɛ kɛ nööŋ cɛ kɛ rialikä. Thilɛ jɛ. Dɛk kɛn bɛ ben dɛk ni jɛ kä mi dan cu Riek Machar ɛ nööŋ. Ba kɔn bi nööŋ luäk. Kɛ bi kɔn ru kulɛ bɛ ŋa̱c i̱ gul kɔn ɛ ji̱ kumɛ kä ɛ jɛn mat. Nath ɛn ɛmɔ ɛ jɛn mat ɣa̱li wi̱c ɛn ɛmɔ. Nööŋ ɛ yɛ mi camkɛ ba yɛ ben ŋa̱c ɛ bi yɛ rɔ ben ŋa̱c ɛ ɣöö yes gul nɛ ɛ ji̱ kumɛ. Bia ben jiɛk kɛ kuäär cäŋ ram ci dee jiɛk ɛ jɛ bɛ ben nɛn bi lɔcdɛ tɛth. Bia ŋa̱c i̱ yes gul kumɛ gul a duundä. Gulɛ nɛ ŋa̱c. Dee kɔn ben naŋ kä kumɛ jäŋ kä kɛ waŋ kɛ kɔn. Kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈kɛ ji̱n mi ciɛ bi nhɔk kɛ wat inɛ cɛ rɔ bi lot. No. Yɛn Gaa-jaak mi go̱o̱r yɛn i̱ thuɔ̱k. Ɛ cɛ bɛc ɛn ta̱a̱ ci bɛc kɛ yɛmɛ. Kɛ riɛt ɛmɛn kɔmɛndɛ. Cualɛ ni ɣöö ba nhɔk ɛ ŋak. Ji̱n kuäärɛ ba kuany ɛ tomorrow. Ŋa̱c jɛ ti ɛ kuäär mi ca bi kuany. But cin ciötdɛ bi lar. Kɛ ɣöö di ta̱a̱ ta̱mɛ kɛ nɛy ti ŋuan kɛ ji̱ buath. Kɛ ji̱ buath kɛ ti ci can kɛ kuany. Nɛy ti ŋuan ci can kɛ kuany. Kɛ go̱r kɛ kumɛ mi kui̱c kɛn gua̱a̱n bi kɛn ɛ jek thi̱n. Nɛy ti ŋuan kɛn go̱r kɛn kumɛ mi kui̱c kɛn gua̱a̱n bi kɛn ɛ jek thi̱n. Go̱o̱r kɛn lua̱ŋ kumɛ kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö dee raan kumɛ jek dee raan ɛ kuäär mi kui̱c ɛ gua̱a̱ bɛ jek thi̱n. Ɛ jɛn ɛ cia nɛn ni kä nyan nath yɔ̱ŋ mëë latdɛ jɛ mëë latdɛ jɛ cäŋɛ ni ɣän. Ca ruac ɛlɔ̱ŋ kä ka̱n ɛ kuany ala kuäär. Kɛ ɛ nyan nath yɔ̱ŋ mi ŋa̱ckɛ ni jɛ ni wal ni ŋuk ni kä man ŋa̱ckɛ ni jɛ ŋa. Kä ba kulɛ ben kuany kɛ jɛ ciɛ manɛ bɛ waŋ. Kä dee gul kuany kɛ nyɛ nyal jäŋä ni wei. Kä cua ben kuany kɛ jɛ ciɛ manɛ kulɛ waŋ. Yɛn nɛy ti tɔ̱ ti dee cuɔ̱ŋ tɔ̱ ni kɛ ɣöö i̱ bi ja̱ŋ kulɛ ben rɛydun. I̱ kiɛ ɣän ram ɛ ci thiay ɛ. Ɛ ɣä ca bi ŋa̱c ɛ ɣän i̱ ɣän i̱ ci thiay ni ɣän. Gɔaa ɣöö kɔn diaal ba kɔn cu lar cäŋ ɛ dɔ̱diɛn ni kɛ kɔn thiay di̱i̱ni. Ko̱o̱mi kui̱ci ŋɔak bi rɔɔdu mat kä rat dɔ̱diɛn ɛ ba ja̱l kɛɛl kɔn ŋɔak ba cu cɔl cäŋ ɛ dɔ̱diɛn mëëdan mëë thiay ni nɛy diaal. Ko̱ ram mi pɛlɛ, ko̱ ram mi pɛl pɛl. La i̱ ben ɛ nyɔk kɛ kɛ yuthin. Bɛ i̱ jiök i̱ ber kɛ kɔn kɛl. Bɛ i̱ ben kumɛ nɛ kɛ bi̱i̱ ko̱ ŋäcɛ yɔ ci ca bi̱i̱ ɣän ɛnɛ ba ɛ kä mɛ cia rɔ kum kɛɛl ɛ gul yɛn ɛ kɛl. Ɛ jɛn ɛ la̱tkɛ ɛ thia̱a̱c di̱i̱ni tin kɔn ɛ ti kɛɛl kɛ Salva. Kumɛ wut kɛ mɛ cɔal i̱ Pa̱a̱r Kuɔl. Ciɛ kumɛ dun yɛn Gaa-jaak. Ɛ mi mat yɛ ro̱o̱dun kɛ jɛ. I̱ banɛ ro̱o̱dan mat i̱ dɔ̱ŋ banɛ wä thilɛ kumɛ mi jiäkɛ. Ciɛ kumɛ dun. Ciɛ kumɛ dun yɛn Gaa-jaak la̱tdɛ ni jɛ yɛ true. Ciɛ kumɛ dun. Taban Deng Gai jɛ ŋu cuɛ kam yɛ mɔ mëëdan cäŋ a kɛ yäŋ a ki̱i̱ ki̱i̱. Lumɛ ni yɛ, lumɛ ni yɛ, lumɛ ni yɛ, ŋu cuɛ kulɛ kam yɛ cäŋ a cäŋ kɛl. Mëë kɔn ɛ tok kä yi te kɛn bɛl kɛn tɔɔŋ diaal ëë la nööŋ kɛn jɛn diaal ëë la nööŋ duɔt diaal kɔn ɛ kɛp ni kɛ. Kɛ kɛn ëë la̱t kɛ curthɔ gar jiaath ti thɔŋ mi kä la̱t kɛ curthɔ ëë dan ëë tek mëë tek kä ŋa̱t i̱ mëë tek kä falaŋ. Ɛ kɛn ëë la̱t kɛ kui̱cɛ dɔ̱diɛn. Cɛ na bi cɔl. Thilɛ raan. Cɛ raan cɔl. Cua wä, cua rɔ nöŋ riɛk. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛ lät kä yɛ. Ci jɛn dee yɛn ben rɔ bä moc riɛk kä jɛ. Yɛn Gaa-jaak dee yɛn ɛ guic ɛ ɣöö mëë ca lät kä yɛ ɛ kumɛ Gäraŋ. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ Nyuɔn Bany kɛ wut mi cɔal i̱ Thok Wath Pal. Ëë kumɛ mi jiääk. Kɛ ɣöö Thok Wath Pal nɛy diɛ kɔn ëë cɛ kɛp. Mäni walɛ mɛn ti kɛ rɛy wecdan mi ci raan wä kään ɛ cɛ ben ɛ tɛ cɛ dap. Cɛ dap ti ɛ baaŋ ɛ tɛmɛ ti ɛ baaŋ ti ɛ baaŋ. Kä thilɛ ciöt mi muɔ jɛ kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö ri̱wdiɛn ëë naŋ jɛ kɛ kän kɛ gɔ̱a̱r. Duundɛ te baaŋ gua̱a̱th mi thilɛ gat. Kä thilɛ ciöt kä Ethiopia. Kuäl ŋot kɛ mi lät ɛn rɔɔkä. Kä ca wä nyiɛɛk kä cäŋ ɛ cäŋ kɛl tɛ̈ kɛn raan mi yɔ̱r kɛ puɔ̱n. I̱ kɛ ɣöö bi ja̱ŋ kulɛ bɛ rɛydan. Kɛ ɣöö kuɔ buɔ̱m buɔ̱m kɔn kuɔ lɛ naŋ bunyni. Kɔkɛ kuɛnɛ kɛ kɛ. Kä kɔkɛ kuɛnɛ mɛ dɔ̱ŋ kä Salva Kiir kä Gäräŋ Mabior kɛ ɣöö bi ja̱ŋ kulɛ bɛ rɛydan. Ɛ rɔ cɛ nyɔk. Ɛ rɔ cɛ nyɔk, ɛ rɔ cɛ nyɔk. Mi cia lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛ nyuur ci nyuur kɛ yɛmɛ. Ɛn ɣöö cia thil mi lat yɛnɛ kä Gambɛlɛ. Wä jɛ ja̱ŋ ɛn daan dhɔrun. Bia ko̱r bɛr bɛ luäŋ kui̱c ɛmɛ. Cua näŋ nak ɛ kac ɛ naŋ yɛn a ja̱ŋ thilɛ. Jɛn tɔɔt dee lar yɛ. Thilɛ kɔn mat kɛ gaan nyɛ kiɛɛr. Ram mi la raan kumɛ mi ɛ ji̱n ɣal kumɛ. Cu nɛy ti kɔ̱kiɛn bi mat rɔɔdu. Ŋot ɛ cuŋni la ɣal kumɛ. Ba i̱ ŋa̱c i̱ ji̱n Gaa-jaak mi la Gaa-jaak kiɛɛr. Bi cuɔ̱ŋ ba i̱ ŋa̱c i̱ ji̱n Gaa-jaak kiɛɛr bi nyuur. Cäŋ ci kumɛdun cop, okay, bɛ cop. Cäŋ ya kumɛdun puɔt bi rɔɔdu ma nɛy kɔn kumɛ ɣa̱a̱y ɣöö kɛ jɛn kumɛ ɣa̱a̱y ɣöö bi kumɛ Salva Kiir Mayardit jo̱o̱cɔ. Thilɛ kumɛ dɔ̱diɛn ɛ jɛn kumɛ ɣa̱a̱y ɣöö. Ɛ jɛn bi kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛn jäl kɛ wut mi cɔal i̱ Pa̱a̱r Kuɔl a jɛn in bi ɛ woc. Kɛ Pa̱a̱r Kuɔl ci ɛ kuäär, kuäär in Nyandeŋ. Kualɛ ben nyɔk ɛ ɣɔŋ nhial ɛn tɛ. Kɛ ɣöö ba duaar yɔal ɛ Gaa-jaak bä kɛ bɛ naŋ. Ti thil thöt kä kumɛ Kiɛɛr thilɛ kä luɔt. Ca ɣɔɔkiɛ näŋ kä ka̱n kä luɔckɛ. Ca gaatkiɛ näŋ mëë thaar ka̱n kä kɔn lar i̱ ca gaat näk gua̱a̱ŋ. Nakä mɛnkiɛn ca kɛ col. Kä thilɛ mɛ larkɛ. La jiök ni kɛ kɔŋ kɔc, kɔŋ kɔc. Ca jiɛnkiɛn diaal yakɛ jɔp kä Pagak thil mi latkɛ. Hee, hee. Duaar ti ɣali ti ci kulɛ ben pek kumɛ kä yikɛ pär thi̱n. Kɛ jɔk mi dɔ̱diɛn mi thilɛ kɛ luɔt thi̱n. Wa thiec i̱ ci ŋu lat ɛy cä nɛɛkɔ ja̱ ba wä näk. Ɛn jɛɛn ɛmɔ bi ruacdɛ pek ɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Yɛn Gaa-jaak, ji̱n kuäär, ji̱n kuäär mi ka̱n i̱ kuany bä tomorrow cu diɛɛr. Ŋa̱cɛ cɛ i̱ bi kuany bä cu diɛɛr. Yɛn i̱ diaal ɣä kuany kä mi guic yɛn ɛ rɔ̱ŋ yɛn bä dee yɛn kuany. Kɛ ɣöö ci na dual wi̱c. Dee yɛn kuany bɛ yɛ kulɛ däk, but bɛ yɛ däk. Kɛ ɣöö ri̱w kɛn Gaa-jaak diaal ɛ kɔn. Ɛ ɣöö bikɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ wut kɛ mi cɔal i̱ Pa̱a̱r Kuɔl. I̱ kɛ wut mi cɔal i̱ Taban Deng Gai. Ɛ kumɛ Salva. Ci kumɛ ram mi dɔ̱ŋ. Ŋot ɛ thil mi jek yɛn. Ba wä cɔl i̱ yɛ ci jiök ɣöth, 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 ɣöth. Guɛny kɛn i̱ yɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ba i̱ kɔn ɛ guɛl kɛn ɛ ji̱n, ɛ ji̱n, ɛ luäŋ rɔɔdu thiep kɛ mɛn ci wun. Jɛn. Thilɛ yɛ mat kɛ wun mi cɔal i̱ Lol Nyakiɛɛr, no. A waŋä ni yɛ cuŋkä. A waŋä ni yɛ cuŋkä. Okay, mi ci yɛn ɛ Gaa-jaak Kiɛɛr. Kä bɛ cu jɔɔc tomorrow. Mi ci yɛn ɛ Gaa-jaak Kiɛɛr bɛ cu jɔɔc tomorrow. Kä yɛn Gaa-jaak da̱ŋ kɔn ɛ ti wi̱c kä Africa. Especially ci ji̱ Wudiɛɛr. Yɛn ji̱ Wudiɛɛr dee wec cuɔ̱ŋɛ la yɛn. Kɛ ci yɛn ɛ nɛn ɛmɛn ca lät kä yɛ. Cuɔ̱ŋɛ a la yɛn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ maar i̱ go̱r yɛn ɛ kä naaŋ. Cuɔ̱ŋɛ la yɛn. Dɔ̱ŋ bi wec tëkdɛ lɛ ben tet kädun. Kɛ ɣöö wec ɛn täämɛ cɛ mɔa. Mɔa ɣɛɛ li̱w, mɔa ɣɛɛ li̱w ci ja̱ŋ ɛ lɔl. Cɛ lër piny ni kä Nathɛr yɛ lony cɛ lor rɔ i̱ duŋda ben ɣɛɛ li̱w ɛn täämɛ cɛ mɔa ɣɛɛ li̱w ben ka̱n ni kä Dɔrɔŋ Wi̱i̱w. Teni jɛ wurwur ni thilɛ ram mi ri̱t. Liŋ ni gat Nyakiɛɛr. Hey, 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 hey. I̱ wut mi cɔal i̱ Biɛl Juaak ɛ i̱ gat Nyakiɛɛr, i̱ Biɛl Juaak i̱ gat Nyakiɛɛr, jɛ liŋ i̱ dɛr Gaa-jaak. Ruac kɛn i̱ gat Nyakiɛɛr, i̱ Biɛl Juaak i̱ gat Nyakiɛɛr, thɛ cɛ thɛ cap thil raan. Cuɔ̱ŋɛ la yɛn, yɛn ji̱ Wudiɛɛr thia̱cdini tin kɔn in tekɛ yɛ kɛɛl. Guɔ̱cɛ kɛ cäŋ raan ɛ puɔ̱ndɛ ca liŋ. Ɛ puɔ̱ndɛ ca liŋ. Bia rɔɔdun mat kɛ Wäl Col, kɛ Wäl Col. Kɛnɛ wun mi cɔal i̱ kuäärɛ kula kuäärɛ state kä. Ni kɛc ŋuth. Bia rɔɔd mat kɛ jɛ. Gaa-jaak ɛ tini palä kä. Kɛ ɣöö bikɛ yɛ jaak wa kɛp. Kɛ ɣöö tɛmɛ ɣöö wa yɛ kɛp. Kɛ ɣöö kɛn yɛn ci duɔth ala döl tɔ. Kɛ kɛn yɛn ci duɔth ala döl tɔni. Tiɛt ni mëë wa yɛ tëër ko̱rɛ kɛn Gaa-jaak diaal. Kɛn yɛn ci duɔth ala döl tɔ. Cia na ŋɔ̱ŋ. Kä yɛn ba ɣä kɛp tɔ. Cua ruacdiɛ liŋ. Thilɛ mi go̱r yɛn ɛ kä kɛ. Ɛ kä wä gua̱a̱ŋ wä kɛ thi̱n. Ɛn jɛn ɛm. Cäŋ ɛ ŋut yɛn cua jɛ liŋ. Mi̱eth kɛ tin te rɛy ruɔ̱p baaŋ thilɛ mi go̱r yɛn ɛ käkɛ. Ɛn jiɛn ɛmɔ dee luɔc yɛmɔ. Gaa-jaak ɛ jɛn kɔmɛndɛ ɛ ɣöö Gaa-jaak thilɛ kɛ gak ni wen. Kamdun thilɛ yiëë gak. Gaa-jaak in ti kä Kiir ɛ kɛ ti kä Kiir. Gaa-jaak Riɛk Macar ɛ kɛ ti kä Riɛk Macar. Gaa-jaak tin kɔn tin ti kɛɛl kɛ wut mi cɔali kä jɛn Kiir bä. Gaa-jaak tin ti dɛɛr ɛ kɛ ti dɛɛr. Bi dhɔrun cu da̱k. Kä mi cia ŋa̱c ɛ ɣöö la na ro̱o̱diɛn ɛ mat iɛ kɛl. Mat kumɛ kä ɛ ɣöö ba na kuany ɛ la kuäär cäŋ ɛ dɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö bi wecdun bɛ tekɛ benefit cäŋ ɛ dɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ci yɛn riɛkun kɔn woc ɛ la yɛn. Ɛ ɣöö ci yɛn riɛkun woc ɛ la yɛn. Mɛn cɔal kɛ Bilpam kɛ jɛ ɛ ɣöö Bilpam ɛŋu? Duŋ thil ɣöö ca ruam thi̱n. Dee cɔl i̱ Bilpam. Dee Gäräŋ dɔ̱ŋ dee ben cɔl i̱ ŋa̱t dɔ̱ŋ dee ben kap ni Boŋga dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee kap thɔŋ mi ɣöö cɔl i̱ Boŋga dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee ben kap. Ca dee cɔl i̱ wut ni Bilpam. Ca dee cɔl i̱ Bilpam kɛ ɣöö ca rɔm ɛ bum. Ɛ jɛn kualɛ ben jiäk kɔ yɛ ca lat ɛ tëëk ɛ tiɛc. Pa̱nykun yɛn Gaa-jaak wuɔcɛ ni ja̱ŋ dhɔrun. Wuɔcɛ jɛ kɛɛliw kä Maiwut. Ɛ wäni kä luŋ ɛ cuk bia bar ben woc. Bia cuɔ̱ŋ ala yɛn. Cua rɔ mat ikɛ ɣöö i̱ bi ja̱ŋ a ti kä Nathɛr bɛ kulɛ leer, bɛ kulɛ leer ikɛ ɣöö cia thiay. Mi ɛn jɛn ɛmɔ. Ɛ ji̱n kuäär mi wa i̱ kuany tomorrow kiɛ ka̱n i̱ kuany, don't worry. Ma tamɛ kä tëë thar dɔ̱ŋ. Ci kuäär ca ci kan go̱r mɛn bi thuɔ̱k kɛ ŋuak. Go̱r kɛ ni mɛn ba rep riɛk. Ɛ ji̱ riɛkä kä loc riɛkädiɛn. Ji̱ riɛkä ɛ kä loc riɛkädiɛn. Kɛ ko̱r go̱r ni ɣöö bɛ rɔ rep. Ɛn jɛn ni di wa kuany ɛn tɛmɛ kɛ ji̱ ko̱r. Ɛn jɛn mɔ ci ruacdɛ thuɔ̱k. Thilɛ Gaa-jaak, thilɛ kɛ gak. Kä thilɛ kɛ mat kɛ gaat nyɛ kiɛɛr piny liɛɛw. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Gaa-jaak mi thuɔ̱k. Gaa-jaak mi bi ruëc kä South Sudan kɛ gua̱a̱ bi benä. Cɛ bi mat kɛ ci nyɛ kiɛɛr piny liɛɛw. Kä cɛ bi mat kɛ biɛl juaak. Cɛ bi tuɔɔk. Bɛ cuɔ̱ŋ ala jɛn kä bɛ ruëc cäŋ adɔ. Gaa-jaak a liɔm liɔm. Mɛn thɛm mi bɛ jek cɛ pek kɛ ɣöö ci Riɛk Macar nööŋ kä America kɛ puɔm. Ɛ jɛn bi wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy tɔ̱. Ɛ jɛn ɛmɔ dee mat jɛ mɔ. Tɔ̱ŋ kiɛn bi cop run. Thuɔ̱kdu ni ɣöö ma lat kɔn ɛ kɔn Gaa-jaak tin te kä America. Ɣöö gaat kɔn bikɛ ja̱l kɛɛl. Bikɛ ja̱ŋ joc dhɔran. Bikɛ bɛr joc dhɔran. Ci kɔn gaat kɔn in te kä Salva Kiir Mayardit ci kɔn kɛ go̱r. Köökɛ kɛn ku kɔn ɛ nööŋ riɛk tɔ. Kɔn ɣa̱likiɛn tin te kɛɛl kɛ kɔn kɛn ɣa̱li Salva Kiir Mayardit mi ci kɛn ɛ go̱r ɣöö mɛt kɔn kɛɛl kɛ kɛ nyin kɔn ɛ gua̱a̱ ɛ kɛ nyuur kɛ nyuuriɛn. Cua nyinkun mat kɛ kɛ. Kööni ɛ matdun kɛ nyinkun bä kɛ kɛ bä wëë kä duer. Kɛ ɣöö Nuer. Kɛ wi̱i̱ mat kɛ gua̱n duer kɛ gua̱n duer kɛ. Ɛ gɔ̱a̱ni ɣöö ci kɔn dee guäl. Kɛ ɣöö guäl kɔn ɛ duer bä kɛ ɣöö thilɛ ram mi näki mi di guäl kɛ jɛ. Ɛ ka̱n cuŋ kɔn pik. Ram mi ci däm ɣöö näk la yɛn ɛ maar ɛ cia kɔn ɛ cia ŋɔak diaal kɔn pik. Näk däman näk ɛ yɛ kä bia bi mi̱th kɛɛl kɛ kuän kä nööŋ ɛ yio̱w ti bakɛ bɛ cam dee a kulɛ pa̱k di cɛn a puɔ̱ɔ̱t. Dee a kulɛ pa̱k di ɛ cɛn a kulɛ ko̱k kɛ rual. Kä näk kɔn cam kɛ yio̱w ga̱a̱ni kä näk kɛn kɔn. Banɛ yɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ɛ ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k. Ɛn ɛ thank you. Kuäär ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Kä bia wä kɛ mal kɛ gua̱a̱ bia rotdun jiɛc thi̱n ɔ. But yɛn ɣa̱li Gaa-jaak mi gui yɛn ɛ kɛ yɛn kɛl. Mat ni gaatkun kɛ bikɛ ja̱ŋ joc. Mat ni gaatkun kɛ bikɛ ja̱ŋ joc. Ɛn jɛn. Cua manɛ kɛ bia jal kɛɛl kɛ cuäär. I̱ cɔal i̱ gaat nyɛ kiɛ. Ti ruacdä thuɔ̱k. Ɛn i̱ good night kiɛ good morning gua̱n cɛ bak thi̱n. Ɛn jɛn ɔ jɛn ɛ jɛn ɛn bä cäŋ ta̱a̱ thi̱n bä cien dee wee kuany kɛ ɣöö ɣän lɔcdä jiɛkɛ. Jiɛkɛ kɛ ɣän göönä ni ram mi cɛ lar i̱ jiɛth thi̱n ɣän i̱ bä na lät ikä. Kä tëëkɛ nɛy da̱ŋ wäl kɔ̱kiɛn ɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ jiɛkɛ ba duɔl lat mi jɔc. Cu ɣöö i̱ kɛ kɔn i̱ bi Nuäär ti kä ruaadɛ i̱ bi community ti kä ruaadɛ kumɛ mɛ ku kɔn la da̱k a jɛ kumɛndiɛn. Gaa-jaak kumɛ mɛ dee kɔn i̱ kumɛndiɛn. Ɛn i̱ ɛ kumɛ Salva. Kumɛ Salva mi näk ni Nuääri. Mɛn ku kɔn la maar kɛ jɛ. Kɛ ni ti wä go̱ri rɔ kuɛn kɛ ci lat kɛ dhal. Ɛ jɛn dee kɔn ben däk. Gat di wä kɛ go̱ri kuɛn kɛ ci lat kɛ dhal kɛ ram wä kä Salva go̱ri ni rɔ kuɛn. Kɛ ci lat kɛ dhal i̱ yɔ bi Salva kulɛ wä jiök ëë. Mi ci ben ɛ ala community mɔ mɛ ka̱n inɛkɔ. Ba wä nɛk ba yio̱o̱ku kulɛ rep. Bɛ kulɛ wä luny kä community cɛ rɔ bar thi̱n. Ba kulɛ bɛ nɛk kɛ ba yio̱o̱kɛ wä rep. Ɛ jɛn dee kɔn ɛ wä parɔ. Cɛ lar pan, cɛ lar pan, cɛ wee community ɛn cɛ thuɔ̱k ni kä yitɛ. Ɛ wee ci Gäräŋ weenɛ. Ca la buk diec talga. Cäŋ a guur biɛ duany mac. Ɛn ciɛn dee wä kui̱ Salva. Ikɛ ɣän bä dee kuanɛ wä nööŋ bä tëë tha̱a̱ŋ nath la ruaci. Mi ci raan wä kä Salva bä. Ɛ karam ɛmɛ guɔ̱mɛ. Kumɛ ni South Sudan mɛn bia ŋa̱c yɛ Nuɛri. Kumɛ ni South Sudan kɛ rɛw. Ɛ Doctor Machar ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ kumɛ Nuɛri kɛnɛ kumɛ Jäŋ kä mëë ca ben mat. Kɛ ɛ joint force. Kä kɛ ni walɛ joint force kɛ ɣöö Gäräŋ a jɛn ni ba South Sudan kɛɛliw. Ɛ Nuɛri ba separate. Ɛ joint force. Mëë ci joint force mëë cɛ ben dɛk piny kä cɛ ben path. Ci joint force Nuɛri cɛ ben tekɛ ɣöö ba South ba wec. Ci joint force ëë dan ëë jɛn i̱ kumɛ ba kumɛ kɛɛliw cɛ joint force ɛmɛ cɛ kumɛ cu ben kɛp ɛ jɛn. Ɛn walɛ mi ca kumɛ ben kɛp kä kɔn a cam kɛnɛ. Mi ci wä kui̱ci mi. Ɛ ci wä kui̱ci mi biɛ ŋa̱c wi̱i̱ lim ni rɔɔkä. Mi ti kä Lɔw mi ci wä kui̱ci mi biɛ ŋa̱c lim ni rɔɔkä ci lim ni Lɔw ni ten te kui̱ci mɛkä. Tëë ca nɛk kɛ 2013 kɛ mëë bar kɔn rut 2013. Ca lo̱ŋ ni kumɛ ci dun nath ɛ kɛn raar i̱ tikɛ tɛc ci ben wi̱i̱ nath i̱ loc na dɔɔr. Juɔc kɛn i̱ na raar. Mëë ci na bi loc jɔk bä ca wä ŋot kɛ mi näk kɛ na. Mɛni walɛ. Cä ŋi̱dan cikɛ ben rɛy lɔkä ben na kɛ mal cɛ bi ŋot waŋ kɛ ni na, näk kɛ ni na, kap kɛ ni na piny, ŋuɔ̱t kɛ ni mɛn. Mi nyuuth ɣöö kä nɛy dee kɔn in te rɛy lɔkä. Te la gaal lɔkä te ti kä Salva Kiir Mayardit cikɛ nhɔk ni kui̱ liɛth. Today thilɛ kɛ luäŋ kɛ dee kɛ nɛy kiɛn far. Kɛ ɣöö nɛn kɛ lia̱a̱. Kɛ ɣöö mi ti kui̱ liɛth ci lia̱a̱ ci mɛk. Thilɛ ji̱ mi di bɛ nöŋ ci muɔɔri mi di luäk kɛ thilɛ jɛ kɛ ɣöö ci mɛk ni gua̱l liɛth. The same thing a ben ni kä Jikäny. Ɛ jɛn in den yɛn kä Nathɛr buɔl kɛ kɛ ci rɛc kä gaatkiɛn kɛ kɛ la kua̱r. Thilɛ kɛ luäk mi dee kɛn lar kɛ ɣöö cikɛ nhɔk i̱ kui̱ liɛth. Cikɛ nɛɛkiɛn guic ɛ la tɔɔŋ ti waŋkä. Ɛ jɛn ɛ ti Gaa-jaak. Barkɛ ni mɛn kä Pagak. Jiökɛ ciek nakä jɛ ti ciɛ ti cɔw di wi̱c. Ti ciɛ mani cuŋkä cua lar cu ja̱ŋ a lar i̱ bɛ nɛkɛ tɛ cɛ ciek nɛkɛ cɛ lar i̱ ca bi kony. Kɛ ɣöö di cɛ ŋa̱c cɛ kɛ puɔt kä kɛn ɛ gaat ti kɛ 10 year. Cɛ kɛ puɔt. Gaa-jaak kɛn kɔn ti kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit thop kɛn ni thokdiɛn cam kɛn ni thokdiɛn ɛ kɛ. Thilɛ kɛ luaŋ kɛ community ɣöö dee raan riɛt i̱ community da ca dee yak ni. Duni kac ji̱ liar. Kɛ ɣöö ci nhɔk ni thokdu. Kumɛ mi nakä ciɛ muɔɔri thi̱n ɛ jɛn ëë kulɛ keny kɛ na raar kä Sudan. Mi ciɛ wä nɛn ca i̱ wä lo̱k kä Sudan duel gɔ̱rkä. Ciɛ nɛn ca i̱ lo̱k kä dec duel gɔ̱rkä. Ciɛ nɛn thil gua̱a̱ jiäk yɛ thil a reti jɛ bi wä wa̱a̱ raar wa̱a̱ dɔɔr wa̱a̱ ko̱o̱r. Thilɛ mi nyɔk i̱ nhök kä Sudan. Mɛ kuankiɛn cikɛ la nhɔk i̱. Ɛ ɣöö ti Sudan i̱ tɔ̱ ji̱ kɛ gua̱a̱k gɔaa cikɛ nhɔk. Ɛ Nuääri ti nhɔk ɛ ɣöö bikɛ te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛ yio̱w. I̱ kɛ kɛn i̱ ciɛ manikiɛn i̱ ca nɛk i̱ dee kɛn kɛ pa̱a̱t i̱ kɛn kulɛ pa̱a̱t i̱. Kä nhɔk yɛn i̱ kui̱ liɛth. Nhɔk yɛn i̱ kui̱ liɛth. Ɛmɛn kukɛ can ŋɛn can naan ɛ ŋa can kɛ kämɛ. Kä can kɛn kɛ gatdiɛn. Ci mɛn cia nɛn yɛn Gaa-jaak yɛn cia nɛn kä kööpɛ can kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn Doctor Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛ jɛn ɛ can kɛ ciɛ mani tɛ kɔn. Ɛn walɛ mi tëëkɛ lua̱ŋ. An Riɛk Ga̱a̱c Kok mi tëëkɛ lua̱ŋ. Ɛŋu känɛ na jiök ɔ kɛ ɣöö ci lɔcdɛ pɛn. Kuakɛ tini kä wa yiath kui̱c mi bɛ känɛ kɛn kɛmɛni. Dee kɛ ku yiath kui̱ yiër. Dee na lɔcdiɛn kulɛ wä car. Ɛŋu kän kɛ ben. Kulɛ wä go̱r wä bakɔ kulɛ wä ŋuɔ̱t ni yɔɔ bɛr. Ɛ jɛn. Jɛn ɛn ti kä Gaa-jaak the same thing. Kä ca kɔn kɛp kɛ yio̱w jäŋkɛ. Thilɛ kɔn mat. Kɛ ram mi ti kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Yɛn Gaa-jaak thilɛ mi cɔl i̱ mat. Thilɛ mi cɔl i̱ mat. Kä mi wee yɛn mat bä. Yɛn ji̱ wä diɛɛr tiɛɛt rɔ. Bi wä kɔn mat kɛnɛ i̱ diaal ɛ ti kɛ duɔ̱ɔ̱p kui̱ yɛn ɛ cua rɔ wä jaak wa näk. Bi yɛl ɛ lɔ duɔth ɛ la waŋda. Ba yɛ lɔ kɛ Gaa-jaak. Kɛ nɛy te yi kuɛn kɛ ka̱n. Teni na liɛp liɛp inɛ kɛ ciɛ nyɛ kiɛɛr in na thuk. Ɛn jɛn ci gua̱rä thuɔ̱k thilɛ kɔn tɛr. Tɛr an ɣöö nakä kɔn ɛ gaat nyɛ kiɛ thilɛ Gaa-jaak tɛr kärä. Mi ci ben mɛ nakä kɔn, okay, canɛ mat banɛ wä nyieny kärä. So what, kä ni thok duël ɛ ba jek kɛ bɛ ŋa̱c ɣöö ŋa. Ɛn jɛn. Jɛn mɛ dee ruacdɛ pek ɛ guɔmä. Jiɛn kuäär ŋa̱c jɛ ca i̱ kuany. Ni wan cäŋ bä bä duɔth thilɛ yɛ. Kɔn ɛ diaal kɔn ruacni wi̱c gat kä nyɛ kiɛɛr wi̱i̱diɛn, ruacni wi̱c gat kä nyɛ kiɛɛr wi̱i̱diɛn kɛnɛ wi̱c Taban Dɛŋ Ga̱a̱c mi wekɛ naŋ li̱th. Kumɛ Doctor Machar bɛ cop. Gaa-jaak kɛl ci cuɔ̱ŋɔ. Ba yɛ wä thiec a gatdi. A ba raan thiec i̱ mëë la ruac ci ti mëë dan i̱ la ka lat ini. Kɛn ti la lat i̱ kɛn a fɛni. A bi bɛc dɛ jek. Ko ba na kuoth ci tur a wuni. Ji̱ ram a bi cuɔ̱ŋɔ. Bi kui̱ Gaa-jaak lɔ lat kä kumɛ South Sudan. Cu rɔ mat cieŋ cuëër. Ɛ jɛn ɛmɔ ci gua̱rä thuɔ̱k bä tɔ̱ɔ̱c. Gaa-jaak thilɛ kɛ riɛk. Gaa-jaak thilɛ kɛ mat. Mi ken kɛ mat röö bikɛ ja̱ŋ joc. Mɛ la riɛtdɛ riɛtdɛ ni ɣöö juɔcɛ ja̱ŋ. Dhɔrun. Cua mat ni ɣöö i̱ tëëkɛ gaat nyɛ kiɛɛr bi bɛ mat kɛ yɛ. No, cua jɛ lät. Tëëkɛ gaat nyɛ kiɛɛr bi bɛ mat kɛ yɛ, cua jɛ lät. Lat ni ɣöö juɔcɛ ja̱ŋ. A jɛn number one ɛn dee yɛn a dol. Kɔn ni banɛ ŋu lat. Kɔn banɛ ja̱ŋ joc i̱di. Kɛ go̱o̱r banɛ bar joc i̱di, jɛn a guɛcä mɛn dee yɛn a dol. I̱ banɛ political woc, political ɛŋa kul, ɛŋu tekɛ kɔn kɛ gak, ɛŋa tekɛ kɔn kɛ gak kɛ political. Kä juɔc ni kɔn raar ɛ Salva Kiir Mayardit. Riek Machar ɛ jɛn political ɛ kuël lan ni wal ɛ nɛ wi̱c, ɛ nɛ wi̱c, ɛŋu kul a tɛr kä jɛ mɔ. Kä lökɛ ni kɔn kɛɛl kɛ jɛ ɛ Salva. Mɛ ku kɔn ɛ lɛ tɛr ɛŋu. Kä te kɔn kui̱c ɛnan ɛ lökɛ. Salva Kiir Mayardit jɛ lo̱k kɔn ɛmɔ ku kɔn lɔ gak kɛ jɛ. Kɛ kumɛ. Kɛ political kɔn Gaa-jaak kɛ political mith gak kɔn. Mi ɛ madan kɛ rɔ kä Salva Kiir Mayardit kä kua wä. Bi yɛn ɛ cu lar ɣä Gaa-jaak kɔn Gaa-jaak da̱a̱n ɛ ci nɛy wä. I̱ yɔc rɔ yu tem ciɛ rɛŋ bä thieen ɛ te ti thia̱k ti ni kɛ ciɛ waw kiɛn kɛ ciɛ njan kiɛn kɛ ciɛ cany kiɛn bikɛ cu wä kui̱c. Bye bye. Bi thieŋ ɛ ti bikɛ lɔ duɔth kɛ ciɛ rɛŋ kiɛn ɛ tɔl ni te kɛl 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 kɛ bikɛ rɔ mat, bikɛ rɔ mat kɛn ciɛ läŋ bikɛ wä bi kɛn ji̱ Sudan. Bi kɛn nɛ Salva Kiir, bi kɛn nɛ Riek Machar. Ci na rɔ dee muɔth kɛ kac. Ɛn jɛn ɛmɔ. Ɛni thank you. Bi mal ti kɛɛl kɛ yɛ. Bi mal ti kɛɛl kɛ yɛ. Kuäär tamɛ kä ci kuäär. Ɛn jɛn ɛmɔ. Ɛni thank you. Happy Friday, thank you. Malɛ, malɛ, malɛ. Oh, thank you. Waiting.